trotz der schönen Worte nicht besser als die Tiere in der Wildnis. Dreckiger Dieb, möge dich der Blitz beim Scheißen treffen. Was ist denn passiert? Genau. Fürchterlich. Vielleicht sollte ich Hilfe holen oder verschwinden. Ich habe traditionelle Mittel und die Weisheit der Araber. Wohlbefinden erwartet euch. So. Der Rat hat die Dann. Was da nur so Wichtiges in der Näh? Des da kann ma mal mache. Immer hiekommen. Einer neuen Gemeindehalle in der Nähe der Santa Maria Novella beschlossen. Kommt, Freunde. Wöchentlicher Aderlass ist Teil eines Yeah, da liegen lauter Schwerter von denen. Der gute Bruder Donato. Gerade letzten Monat kaufte der Burggraf 300 meiner feinsten Säbel. Wahrscheinlich hat er die gekauft. So. Da auf. Oh. Ja. Du bist doch wieder so schnell, dass du es nicht gewohnt bist, dass du so aufstehst. Da auf muss ich. Da kann ich mal normal. Oh, oh, oh. Entschuldigung. Hey, komm schon. Sei vorsichtig, Freundchen. Hier waren es gute, alte, gebundene Werke, keine losen Pergamente. Okay, ich muss da also auf. Also muss ma da irgendwie aufkommen. Schauen ma mal, wie weit dass ma da aufkommen und dann umspringen vielleicht. Genau. Willst du mich jetzt verarschen oder was? Jetzt muss ich wirklich bis da oben kraxeln. Jetzt. So, wie schaut's jetzt aus? Komm ich da jetzt um? Na, na, na. Geht doch. Gut, das muss gehen. Da muss ma nochmal an aufkommen. Jawohl. Da ist wieder ein schönes Kistel. Ach, das ist das, wo ma nicht weiterkommen, glaub ich. Ah, das ist das, wo ma innen auf müssen. Ich hab keine Ahnung, wie ma da reinkommen. Hä? Ach, da kommt ma da so auf. Ja dann. Jetzt weiß ich ja, wie ma reinkommt. Mach ich mal das schnell, was da drin ist. Kann ma mal denken, dass das nicht das Einzigste ist. Aber kommen wir da dann wieder auf? Ah, okay, da können wir wieder auf. Was ist da drin? Ah ja. So wichtig kann's nicht gewesen sein. Ah, da muss ich erst doch wieder runterstehen. Weil sonst. Mein Gott, ey. Tut einfach das, was man da sagt. Jawohl. So, da oben. Da rüber. Und wieder außi. Ah, okay, gut, das zum Wissen. Nein. Jetzt muss ich jetzt wieder bis außi laufen. Ei, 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 jetzt muss ich wieder außen rum, dass wir da aufkommen. Ei, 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 das sind Sachen. Hat's schon da, ja, er hat's da, jawohl. Gut. Na, geh doch. Geh halt da um. Boah, das hab ich schon gemacht, der fällt gleich runter. Ach. Interessant. Muss sagen, das Spiel, das is von 2009. Und du siehst einfach die ganze Stadt. Und das is im Prinzip, die Stadt is Open World. Du kannst machen, was du magst. Du musst net den und den Weg gehen. So geil einfach. Gut, so, was hammer da jetzt? Geil. Da is der nächste Erinnerungsding. Schnellreisestation. Das da. Dann kann man nebenbei noch das machen. Macht man so. Boah, stell dir mal vor, du lässt dich da so weit runterfallen. Der war jetzt volle Kanne daneben geflogen. Hätt ich bei ihm da net gerettet. Hui. So. Oh. Is doch der Schulter wieder ganz gut, jawohl. Da auf, komm. Da rüber. Da um. Da um. Ach, da is es eh. Gebt ihnen was zum Nachdenken. Gut. Ah ja. So kann man das natürlich. So kann man das natürlich auch machen, gell? So. Da war noch was. Da war noch e Kistel, war da noch. Gibt's hier ein bissel Geld. So. Bam. So, ah ja, da is das Templerversteck. Boah. Ach, ich muss da ein. Nicht der zurückhaltende Typ, wie? Ach, da is e rotes Kreuz drauf. Interessant. Is auch mal ganz, mal was anderes irgendwie. Mal das so zum Sehn und net immer bloß alles so zum Durchmachen. So, okay. Hausfriedensbruch. Im Jahre 1479 dem Palazzo Medici im Friedrichshain Lorenzo vor den Templern. Hä? Schon wieder so was. Ich denk, das is gar net so wichtig. Weil schaut's doch ziemlich wichtig aus. Was ist hier passiert? Signor Lorenzo? Lorenzo ist leider verhindert. Hey, du bist der Mörder von Francesco de Pazzi. Das weißt du auswendig, gell? Mit Vergnügen. Ey, gut, dass du da dabei warst. Mir bekannt vor. Jawohl. So, erstmal ausplündern, die drei. Die liegen aufeinanner. Wie schön. Schaut euch das an. Wie so ein Ehepärchen. Na, schau so. Schön. Genau. So, dann. Wie kommen wir jetzt da auf? Irgendwo da kommen wir her. Okay. Dann tät ich sagen, da müssen wir außi. Ein Umweg von fünf Ecken braucht man, oder ist er? Auf. Da um. Da um. Da um. Und da um wieder. Hoch. Da darf man Wurfmesser sagen. Halt! Ich will mit euch sprechen! Nimm mich auf, ey. Hallo. Und wieder schön ausplündern. Wurfmesser braucht man sowieso wieder. Ah, der nicht. Templer da immer. Ah ja, kann ich bloß einmal drücken. Ach, da. Wie kommen wir da jetzt auf hier? Das hilft auch nicht. Dann gehen wir nochmal auf hier. Kronleuchter kann ich nochmal nicht, oder? Ich sag ja. Hä? Also, das ist schon ein bissel übertrieben, der Schrank, meiner Meinung nach. Selbst wenn die vor Reichtum nicht gewusst haben, was damit anfangen sollen, glaub ich jetzt nicht, dass die sowas gehabt haben. Ach, das. Entweder bin ich einfach nur doof oder blind. Oder ich bin beides. Einfach das Gefühl, dass ich irgendwas übersehe. Die Lösung kann gar nicht so schwer sein. Aha. Hä? Weil sonst halt das überall ei. Ja, wie kenne mir do uffie? Wie, do kenne mir so nit hie. Hä? Kann doch gar nit so schwierig sei. Ich verstehe es nicht. Wo muss ich denn? Oh, wo muss ich denn do uffie? Hä? Muss ich vielleicht einfach wieder aussi oder was? Ach so. Mei, das hätt ich jetzt nit denkt. Ich denk, das is einfach. Das is emol mies. Un das hab ich jetzt gar nit denkt, dass das geh könnt. Ich bin doch schon in der ersten Etage. Jawohl. Ach so. Ach, wie geil. Nein. Ich weiß, dass ich da unten ein Geräusch gehört habe. Verdient euch jetzt eure Florinen. Die Hälfte durchsucht den Hof. Die anderen kommen mit mir. Die Kapelle untersuchen. Ei, ei, ei. Sì, Capitano. Dann untersuchen wir die Geheimgänge. Was ist mit Lorenzo? Jetzt ist Lorenzo schon tot. So ein Schmarrn. Der is gar nix. Is jetzt tot. Darf ich jetzt das untersuchen? Danke. Schau mal. Ach, do könnt er wieder. Ach, jetzt könnt er alloa daher. Muss doch nicht etwa. Was in dem Umhang? Ich kenne ihn. Kennt mich immer jeder, aber irgendwie kennt mich dann doch keiner. So. Tot, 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 so viele Tote. Tot, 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 tot. Tot, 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 tot. So, da. Schauen wir mal, was da so abgeht. Wo geht denn da hin? Ach, jetzt komm ich auf einmal dort rein. Jetzt komm ich auf einmal durch die Tür durch. Oh, oh.